semuanya, kembali saya dengan Dava 14 Gaming. Kita akan di G18 ya guys. Basa-basi kalian beli G18 ini. Oke, kalian lanjut skill kita di kelas putra ini. Rata. Apa maksudnya rata ini guys? Aduh. Kok bisa seperti itu? Bisa rata guys. Kok bisa rata ya guys? Kira 3 itu guys. Aduh. Berani kau ngambil mantu lah. Hai guys, jangan jadi konten apa-apa. Kenapa apa? Sudah rata guys. Oke. Sudah rata guys. Ada siapa ngasih bom? Thank you teman-teman mengasih aku bom dan ini. Oke, sini lihat kan guys. Jadi kita periksa satu-satu. Tunggu ya guys, kita ada nomor ini. Sudah rata guys. Kaki 5 guys. Kita ratakan kan kita guys. Yang kelima itu kita ratakan guys. Ayo mas,